Bormanang CEM TTAADC ni. Chwng chatwi kuchuk phuru kisa yaphang khoro rwnai. Chatwi mwchangwi tabuk hasteo thana nangliya, gana wano chini petrol rok manthok sinai. Haini bagwi tini no program belai kheno khatung khajani bisi. Sri Purna Chandra Jamatia tai pando sorkar guest of honor. Chwng yaphang khoro rwnai kisa. Chini pandani inaugurator borom gwnang CEM TTAADC Sri Purna Chandra Jamatia sir tai chini borom gwnang MLA tai borom gwnang. Khumulwng sinara rwchapnai. Kintu petrol pump hai mo birat achievement hai si. Mo wngkha somajni kaisa nangkukmani, mo bektigotoni bagwi ya. Otro area ni joto borokni bagwi hajar hajar bike chalago, hajar hajar tini chini oro gari tongo, hajar hajar petrol tini paijagwi tongo, phiyaba chini o area ni borok belai kheno kostoni bisingtwi suffer ma khaio. Ang nukha kwbangma borok tractor chaloknai rok, tabo chwng mai khainani jora khe, al chuainani jora khe tractor chalokna bagwi petrol nango, diesel nango. Kintu chwng khub kosto khai thangwi ma pailo, hai khe black o pailwi chini rang khorcha thangwi tongo. Aboni bagwi petrol pump bo chini agami dini chini belai khe needful, belai khe nangkukmani. Aboni bagwi ang uansugo mo kaisa great achievement. Mo haino ereng ereng tini songchajagwi phaiya. Tini se prai 2.5-3 bosorni swkang, tasing chini borom gwnang MLA sai khna rikha. Ang chini da Khatungno belai belai hambai yapharo, o petrol pump wngna thangtani, chwng aphuru MLA wngya khu, bo bo wngya khu, ang niji bo wngya khu, chini Manob babu bo wngya khu. Kosto khaimani, mane, je nangmani NOC khe NOC, sabono sakha khe mo chwng petrol pump wngwi man, bo teibo chesta khaimani yagulo tini kintu sombob wngo o Takarjala kaisa petrol pump, oro norok saimani kheto tongo se. Khetono bahai khe luwi, agwi, bwtwi khe khailai khe naidi. Ar tei kaisa omo tangnaino bo hambai ma rwo. Borok bo kosto khai lab de luksan de saimaya. Ma khai khe pura khetono no boundary wall riwi twi ekdom dakti paina nangnai. Ang nijeo phai dui tin bar ma thang phaikha aphuru khe. Ani nok tei omo tangya khu. Yang sajak chwng dakti ma painai hinwi. Mo pura twi kupulung pha nangjak. Generator bai nawi twi sarawi dukhu khe ma khailai.